Амчыбжь иалагӡаны иалкаахаз аспорттә хҭысқәеи ажәабжь ҿыцқәеи шәырдырра ираамҭоуп. Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы адырраҭара «Аспорт адунеи». Сара уи амҩаԥгаҩ Асида Сакариаԥҳа. Уажәы иааркьаҿны ҳапрограмма злашьақәгылоу. Урыстәыла зегьтәи аицлабраҿы аԥсуа каратистцәа реихьӡарақәа, адзиудо, ашахмат, абокс, аԥкьаҭ-мпыл уҳәа рыҟны ҳаспортсменцәа риааира ҿыцқәа. Зхы иақәиҭу ақәԥаразы ахацәа рыбжьара Ацентралтә федералтә округ дачемпионхеит аԥсуа қәԥаҩ Марат Кәакәасқьыр. Иара дықәгылеит Москва аобласт ахьӡала 70 кьыла зкапануаз рыбжьара. Аиԥыларақәа мҩаԥысит ҳазну ҳамза Брианск ақалақь. Марат диаӡамҭоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Дауҭ Лазба. Ашахмат жәабжьқәа. Сарида Лакәатаԥҳа аиааира лгеит Краснодар атәылаҿацә аԥхьахә агаразы аицлабраҿы. 19 шықәса зхыҵуа рҟынӡа блиц аицлабраҿы Сарида лыҵшәа бзиа аалырԥшит. Ақәыԥшцәа рыбжьара аԥсуа спортсмен Армен Тапчан ахԥатәи аҭыԥ даԥсахеит. Иласу ашахмат асраҟны ҳаспортсменцәа аҩыџьагьы ҳараӡын медалқәа ириааиуеит. Саридеи Армени Шәача акоманда ахьӡала иқәгылеит аицлабраҿы. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Аԥсуа қьаҭ асыҩцәа аиааира ргеит иаҳхысыз аԥсшьара мшқәа рзы Краснодар имҩаԥысыз ааԥынтәи ахраҿа ҳәа хьӡыс измаз атурнир аҿы. Уи ҳазеиԥш лыҵшәақәа рыла ҳаспортсменцәа ахьтәы медалқәа фбеи, аҩбатәиқәа ҩбеи ргеит. Аспортсменцәа азыҟалҵоит Аԥсны аспорт азҟаза Елизабет Акуца. Абокс атемахь. Данил Ҳагрбеи Матфеи Арӡынбеи актәи аҭыԥқәа ааныркылеит абокс азы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Григори Кусикианц игәалашәара иазкыз атурнир аҟны. Аицлабра мҩаԥысит Санкт-Петербург иаҳхысыз амза анҵәамҭазы. Уи иалахәын Москва, Новгород, Аԥсны уҳәа рҟынтә 200-ҩык аспортсменцәа. Аԥснытәи акоманда азыҟаиҵоит зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Алик Карди. Агрба Данил провёл два боя, выиграл оба досрочно. Матфей Ардзинба провёл два боя. Первый бой выиграл досрочно, второй бой по очкам и единогласным решением судей одержал победу. С хорошим настроением, с хорошими результатами возвращаемся домой. Также хотел бы поблагодарить за оказанную помощь Абхазскую железную дорогу компанию и энергостроительную компанию Абхазии за оказанную помощь в поездке. Адзиудо азы Аҟәа аԥхьахә агаразы иаарту аицлабра хыркәшоуп. Уи еизнагеит 100-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа. Атурнир еиҿнакааит Аҟәа ақалақь Ахадара аҿари аспорти русқәа рзы аилак. Ажәабжь иацылҵоит сколлега Адица Сагариаԥҳа. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ зху аспорттә хан ахыбраҿы имҩаԥысит адзиудо азы есышықәсатәи Аҟәа ақалақь аԥхьахә агаразы зымҽхак ҭбааз атурнир. Уи иалахәын Аԥсны араионқәа рҟынтәи аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи 2016 шықәсқәа ирыҵаркуаз 100-ҩык инарзынаԥшуа. Иазгәаҭатәуп, ари аицлабрақәа рыҟны дара шықәԥоз еиуеиԥшым ақәратәи акапантәи категориақәа рыҟны. Аицлабрақәа еиҿкаан Аҟәа ақалақь Ахадара аҿари аспорти русқәа рзы аилак анапхгара абзоурала. Это начало старта для наших команд. Первый турнир, по итогам которого у нас будет сформирована команда города Сухум, а также команда сборной Абхазии. В турнире принимают участие более 90 спортсменов, помимо городских, так и со всей наших регионов нашей республики. Радует то, что ежегодно у нас прибавляется с каждым годом всё больше и больше спортсменов, занимающиеся дзюдо. Ну и, в общем, не только дзюдо, и всеми видами спорта. Атурнир аартра аспортсменцәеи азыҟаҵаҩцәеи ирыдиныҳәалеит атурнир аӡбаҩ хадас иҟаз Андреи Погосов. Иқәгылараҿы аспортсменцәа ирзеиӷьеишьеит аихьӡарақәеи ақәҿиарақәеи аицлабрақәа рҿы. Все наши спортсмены рвутся в бой. Сегодня принимают участие все регионы Абхазии: Ткварчал, Гал, Очамчира, Гудаута, Гагра, Сухум, Сухумский район. В общем, все ребята рвутся в бой и хотят показать себя. Иазгәаҭатәуп ари аспорт хкы зҽадзыԥхьало аҿар есымша рхыԥхьаӡара ишацло. Дара зегь иалырхыз рымҩаҟны рус гәык-ԥсыкала иазнеиуеит. Уи арҵабыргуеит ауарҳал аҟны аспортсменцәа иаадырԥшуа реихьӡарақәа. Иҳәатәуп адзиудо ишазҿлымҳау аҭыԥҳацәагьы. Ну, я занимаюсь дзюдо уже полгода. На соревнованиях участвую уже третий раз. Очень люблю этот спорт. Было много травм у меня, но ничего, держусь. Люблю этот очень спорт. Уже много первых мест, а также вторых мест. Атурнир аӡбаҩ хада Андреи Погосов инаҵшьны иазгәеиҭеит еиҿкааз аицлабрақәа алԥшааратә ҟазшьа шрымаз атәы, имҩаԥысыз аицлабрақәа рҽрылархәразы аспортсменцәа азыҟаҵара ҳаракы иахыжьын ҳәа азгәеиҭеит аӡбаҩ хада. Аицлабрақәа реихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥқәа нызкылаз аспортсменцәа рхыԥхьаӡара 31-ҩык ыҟоуп, аҩбатәи 32-ҩык, ахԥатәи 64-ҩык. Зҽалызкааз аспортсменцәа ирыҭан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи. Адица Саӷариаԥҳа, Ельдар Дамиров, «Аспорт адунеи». Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, уажәы ишәсырдыруеит ҳастудиаҟны исасцәаны иаҳҭоу, уи Аԥсны каратэ Намичи афедерациа ахада, жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза, амаҟа еиқәаҵәа аԥшьбатәи адан Ҭемыр Ҵлаиа. Иара убасгьы аспортсменцәа Лана Гамгиаԥҳа, Ераст Коӷониа. Бзиала шәаабеит ҳастудиахь. Бзиа жәбоит, бзиара шәымаз. Иаҳхысыз амчыбжь азы Урыстәыла зегьтәи ахәмаррақәа рахь ааԥхьара шәыман, ҳаспортсменцәа аԥхьахә ҭыԥ ааныркылеит уи атурнир аҿы, ари лыҵшәа бзиоуп. Шәышԥақәшәеи иара атурнир ахь, насгьы маҷк ҳаспортсменцәа реихьӡарақәа ртәы? Есышықәсан имҩаԥысуеит иара атурнир, уи нас абри Всероссийские игры ҳәа иахьӡуп. Насгьы есышықәса ҳаргьы ҳалахәуп. Ҳара ҳҽалаҳархәит 2017 шықәса рзыҳәан, убри нахыс нас иахьа абранӡа есышықәса убрахь ҳныҟәоит, алҵшәақәагьы ахәыҷқәа нас ианызко ус ҳгьежьны иҟамлац, аҭыԥқәа ныркылоит, нас уа аицлабрақәа ӷәӷәақәа цоит. Избанда, нас убра аицлабрақәа рҿы рхы зхы-ҩҵас имҩаԥганы абри ахәмаррақәа зегь ҟазҵо, нас Кубок мира ҳәа ҩышықәса рахь знык имҩаԥыргоит Токио. Убрахьгьы нас ааԥхьара ҳамоуп, абыржә сынтәала, сынтәа ноиабр мза азыҳәан имҩаԥысуеит, нас абыржә ҳахьааз нас ахәмаррақәа рҿы аҷкәынцәа, нас Лана, Ераст, рхы ибзиаҵәҟьаны имҩаԥыргеит. Уа нас конкуренциа ҳәа ишырҳәо еиԥш, даара идууп. 25-тәыла аан, ҳара Аԥсны 25-тәи ҳакәын. Аԥсны ахьӡала. Аԥсны ахьӡала, нас ҳбираҟ шьҭыхны, нас дара аурысцәагьы, Урыстәыла имҩаԥызгозгьы даара пату ҳақәҵаны, убыс аԥхьа ҳаӡбахә ҳәаны убыс имҩаԥыргеит абри зегь. Уажәы лыҵшәақәа рганахьала дара аспортсменцәа ҳрызҵаап рықәгыларақәа ртәы. Аҭыԥҳа Лана Гамгиаԥҳа деицаҳдыруеит Аԥсны, избанзар уи леихьӡарақәа даара ирацәоуп, ари аспорт хкы аҟны ақәҿиарақәа лымоуп. Лана, ишԥамҩаԥызбара беиԥылара? Иахьынӡаздыруа, аҩбатәи аҭыԥ ааныбкылеит ари атурнир аҟны, уи зегь ыҟам лыҵшәоуп. Бара лкаақәас иҟабҵеи? Сара иахьа иаазгеит исымоу зегьы амедальқәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи. Всероссийские игры каратэ ҳахьааз аҩбатәи аҭыԥ ааныскылеит. Аицлабрақәа ӷәӷәоуп, ахԥатәи аҭыԥ аанукыларц азыҳәан аус ууроуп, аха аҩбатәи аҭыԥ ааныскылеит. Шаҟа аиԥылара мҩаԥыбгеи, иаҳа иуадаҩыз арбан, актәи аҭыԥ аҟынӡа анеиразы ибзымхеи? Актәи аҭыԥ агара даара иуадаҩуп, хәыҷык сыгын. Хбоик рҟынӡа днеит, хбоик налыгӡеит, нас афинал ахь данцәырҵуаз аламҭала афинал аҿы нас убра очкок ала даҵахеит, афинал аҿы. Аҭыԥ агара даара иуадаҩын. Ахраҿақәа ҳаԥхьа иқәгылоу? Ари нас декабр мза азыҳәан. Лара дахцәажәар сҭахуп. Лана. Абри декабр азыҳәан ҳаан Зеленоград актәи аҭыԥ ааныскылеит. Ари акубок ҳара имҩаԥаҳгоит ҳфедерациа аиндаҭларақәа, ҳара Санкт-Петербург, Москвоума, ҳара ҳахь иаауеит, ҳара имҩаԥаҳгоит. Иуааҵәҟьа аиндаҭларақәа ҳаман, аурысцәеи ҳареи аиԥылара шәыман? Аиԥылара ҳаман, ааи, актәи аҭыԥ ааныскылеит. Лана, ара хыԥхьаӡара рацәала амедалқәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи даара ирацәоуп, аха бара бзыҳәан зегь раасҭа ихадоу иарбан турниру, мамзаргьы иааироу? Сара сзыҳәан абри амедаль даара, Шьҭых иаҳбырбар былшоит? Абри амедаль ауп, аҩбатәи аҭыԥ ааныскылеит, аха са сзы даара уи ихадоу иоуп абри зегьы рҟынтәи. Избан? Аҩбатәи аҭыԥ акәзаргьы, избан акәзар, уаҵәҟьа сара раԥхьаӡа акәын сцеит Москва, сытренер сигеит. Уаҵәҟьа даҽа хәыҷык сыгын актәи аҭыԥ агара, насгьы саб дсыцын. Раԥхьатәи бтурнирын, излеилыскааз ала. Ишԥамҩаԥыси уара узы аиндаҭлара? Иарбан ҭыԥу уаҟа иаанукылаз? Я занял на всероссийском турнире второе место, две вторых, ой, две третьих мест. Там, правда, конкуренция зашкаливает, и было сложно, ну, занять более высшие места. В группе присутствовало около 12 людей. Я занимаюсь каратэ около 6 лет, и здесь присутствуют, ну, мои награды, которые я занял, ну, за эти года. Но я принёс не все награды. А какая самая дорогая твоя победа или какой-то турнир самый значимый вот для тебя? Ну, самый значимый для меня это был первый за границей турнир, ну, вот, всероссийский турнир по каратэ в городе Москва. И я там занял две третьих мест. И для меня это, ну, самая значимая награда на данный момент. Арԥарцәа роуп, еиҳарак ари акаратэ ахкы, нас ус иҟоуп, иџьбароуп, иара ахырхарҭақәа рацәоуп, Намичагьы иџьбароуп. Уи нас аԥҟарақәа шәара иҳашәҳәозар акәхап. Лана, избан каратэ? Избан изалабхи ари аспорт хкы, насгьы иџьбароу ҳәа иԥхьаӡоуп аҭыԥҳа лзы? Бышԥаиааи бара ари аспорт хкы? Сара аԥхьа лицей-интернат ахь сан санеилга, уаҵәҟьа асекциақәа аан, нас иалысхит акаратэ ахь салаларц. Акаратэ ахь саналала, ушьҭа сани саби ирдыруан, аха саб акгьы саиҳәаӡомызт. Сан хәыҷык уи аганахьала еибаитәым ҳәа салҳәон, насгьы саб иаҳәшьа. Исарҳәон баитәӡам ҳәа, аӡӷаб илтәӡам ҳәа, аҭыԥҳа уи лганахьала иҟаӡам. Аха сара ирҳәо ҟамҵаӡакәа, сара бзиа избо алхны, убри амҩа алысхны уажәы аныҟәара саҿуп. Бҩызцәа, бықәлацәа ишԥабарҳәо иара абри аспорт хкы бахьалоу, акаратэ ахкы? Сҩызцәа сара ари аспорт ахкы сахьалоу аганахьала ус акгьы сарҳәом, аха аграница, аҳәаанырцәҟа ҳанцо ушьҭа, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа анаазго, актәигьы исдырҽхәоит, исывагылоуп сҩызцәагь, сани исывагылоуп. Иара абри ахырхарҭаҿы баԥхьаҟа бызиааирц ибҭахи акаратэ аҟны? Ауаҩаӡарақәа ыҟоуп, мамзаргьы ашкол бахьынӡаҭоума, балгар, нас баԥхьаҟа иацыбҵома, бышԥахәаԥшуа убри? Сара абыржәы исҭахуп саԥхьа сара сытренер еиԥш, сытренерхар ахәыҷқәа сымазалартә еиԥш, убас дара рааӡара, амедальқәеи аграмотақәеи убас ирымазартә еиԥш, сытренерхарц сҭахуп. Атәылақәа жәпакы злахәу аҟны абри Аԥсны ахьӡала иқәгылоит нас ҳара ҳкоманда, уи даара ҵак ду амоуп ҳара ҳзы, убри шәазааҭгылар сҭахуп, иарбан еицлабрақәоу Аԥснытәи акоманда ааԥхьара ахьрырҭо, насгьы ҳахьықәгылахьоу? 2022 шықәса рзыҳәан Чебоксар ақалақь ааԥхьара ҳаман, убрахь насы ҳцеит хҩыкны, ҩыџьа сҵаҩцәа, сара насы ҳахҩыкгьы ҳалахәын. Убысҟан насы ицәгьамкәа ҳақәгылеит, избан 3000-ҩык рҟынӡа аспортсменцәа аан. Аицлабрақәа даара иџьбаран, убысҟан насы Саӡба Смел ахԥатәи аҭыԥ никылеит, нас саргьы насы салахәын, сышықәсаҿы салахәын, аҩбатәи аҭыԥ ныскылеит убысҟан. Насы ус иуҳәозар, насы ицәгьаӡамкәа убыс ҳақәгылеит, насгьы иара убас ҳаԥсуа флаг шьҭыхны ишахәҭаз убыс зегь наҳагӡеит 2022 шықәса рзыҳәан. Нас 2024 шықәса рзыҳәан ааԥхьара ҳаман ақалақь Ориол, убрахьгьы насы аҷкәынцәа сыман сцеит. 5000-ҩык ауаа рҟынӡа насы ақәгыларақәа рыман, первенство мира. Убра ҳалахәын, насы, убра насы Чачхалиа Давид аҩбатәи аҭыԥ никылеит. Чемпионат Евразиагь ҳалахәхахьеит 2021 шықәса рзыҳәан, Казахстан, уа насы сҵаҩы Гена Ҵулаиа актәи аҭыԥ никылеит, убысҟан Саӡба Смел ахԥатәи аҭыԥ никылеит, и Каци Тимур ҳәа, нас уигьы ахԥатәи ҭыԥ никылеит чемпионат Евразиаҿы. Нас еиҳараӡак нас ҳфедерациа иахьа 2024 шықәса рҟынтәи жәларбжьаратәи адунеитәи афедерациа ҳалахәуп, ааԥхьарақәа ҳарҭоит атурнир дуқәа рахь, нас ҳҽалаҳархәуеит, ицәгьаӡамкәангьы Аԥснытәи аҷкәынцәа изгақәоу зегьы гәык-ԥсыкала аус уны убас иааиуеит зегьы, нас ус џьара ҳцаны, ҳамгакәа ус ҳгьежьны иҟамлац. Иҳамоума нас аԥхьаҟа аԥеиԥш змоу аспортсменцәа ҳзықәгәыӷша? Иоуп, иоуп, аспортсменцәа акызаҵәык нас ацхыраара аҭахуп, абри нас џьара ацарақәа нас уи имариаӡам, имариаӡам, нас Аԥснытәи акомитет аҟынтәи урҭгьы нас иахьынӡарылшо даара ацхыраара ҳарҭоит, убыс абас ҳҭаацәа анҳацхраауоуп, абас хәыҷы-хәыҷла нас џьара ҳагхар ҳҭахым, ҳҽалаҳархәуеит. Аԥсны акарате Намичиа афедерациа иахьынӡаздыруа иҿоу еиҿкаароуп. Ианбақәнагало Аԥсны? Шаҟа шықәса хыҵуеи? 2016 шықәса рзыҳәан Москва даанда Микио Иахара. Микио Иахара нас президент Всемирной Федерации ҳәа доуп, 10-тәи дан имоуп. Убысҟан нас Александр Чичварин ҳәа Урыстәылатәи аиҳабы, абри каратэ Номичи аганахьала ҳаибадыруан, ааԥхьара ҳаиҭеит. Саргьы нас зҵаҩык дсыман, сцеит, асеминар рыман. Ҩымш асеминар цон, убысҟан убри иапонец даандаан, ҩымш убра асеминарқәа ҳрылахәын. Убри нахыс нас убыс иҳаӡбеит, абри жәларбжьаратәи Всемирная Федерация каратэ Номичи ҳәа иҟоуп, убрахь нас ҳадларц, даргьы нас гәахәарыла ҳрыдыркылеит. Иахьатәи Аԥснытәи ҳфедерациа каратэ Номичи иалоуп японская федерациа каратэ, жәларбжьаратәи адунеи. Убри нас 2016 шықәса рзыҳәан ҳалагеит, нас 2017 шықәса рзыҳәан нас афедерациа еиҿаҳкааит ара хәыҷы-хәыҷла Аԥсны, иахьа абыржәраанӡа нас аусурақәа цоит. Иарбан раионқәоу аусурақәа ахьцо, асекциақәа аус ахьауо каратэ Номичи? Нас сара вот аԥхьаӡа нас Кәтол ақыҭа нас, Уаантәи шәалагеит, ихацәшәаргеит шәусура? 2003 шықәса рзыҳәан убра Кәтол асекциа нас еиҿкааны исыман, нас 2010 шықәса рзыҳәан абра нас алицеи, Аҟәатәи алицеи-интернат аҿы иаасыртит, иахьа абыржәраанӡагь уа соуп. 2012 шықәса рзыҳәан аабатәи школ абра Маиак ҳәа иахьоу убрагьы ҳамоуп. Нас иахьа нас Кәтолгьы араҟагьы аҷкәынцәа, аӡӷабцәа нас рҽазаазҵо 100-ҩык рҟынӡа инаӡоуп. Абри акарате ахырхарҭақәа рацәоуп, нас шәааҟәымҵӡакәа акарате заҵәык ауп идшәырбо ҳәа, нас ус иахлафаауа иарҳәоит, избанзар иззымдыруагьы ыҟоуп акарате ахырхарҭақәа шырацәоу ҳтәылаҟны. Шәара шәнапы злаку напхгара зышәҭо Номичи ауп, иара убри Номичи аԥҟарақәа, иара аспорт хк шәалацәажәар сҭахуп. Каратэ Номичи нас 2005 шықәса рзыҳәан иаатит, Адунеи аҟны? Адунеи аҿы иаатит, 2005. Аҳа, уи зынӡа иҿоу спорт хкуп. Иҿоуп, иҿоуп, иара нас, например, Шотокан уалацәажәозар, уи нас даара ҭоурых дуӡӡа амоуп, нас егьырҭ астильқәагьы, аха ари каратэ Номичи. Иабантәи аау, Иапониантәи? Иапониа аҟынтәи, уи нас, да, Иапониа аҟынтәи иааиуеит, Микио Иахара ҳәа абыржә зыӡбахә сҳәоз, Всемирная Федерациа еиҳабу, нас убри иҟынтә иааиуеит абри зегь. Аԥхьаӡа 2005 шықәса рзыҳәан Иапониа иаатны иаан иара, нас арахь Урыстәыла хәыҷы-хәыҷла иаадыртит. Урыстәыла ианаадырт, нас ҳаргьы нас хәыҷы-хәыҷла уахь ҳаланагалан, нас 2017 шықәса рзыҳәан Аԥсны абра иаатит. Иара нас акарате абазақәа нас зегьы еиԥшуп, аха нас уа нас ари аспаррингқәа дасу истиль ала имҩаԥигоит. Ҳара ҳастиль аҿы нас хәыҷык, ҳастиль убыс иоуп, нас абри барба ҳәа нас ижәдыруеит, убригьы алахәуп, убригьы асистема убрахь иалоуп, избанда абри уанеисуа аламҭалаз абри захватқәа ҟаҵаныгьы нас убри алагьы уеисыр улшоит. Ҭемыр, шәара афедерациа напхгаҩык иаҳасаб ала, хықәкыс ишәымеи шәаԥхьаҟа ари аспорт ахкы арҿиареи, аларҵәареи, ақалақьқәеи араионқәеи рҟны? Сара нас хәыҷы-хәыҷла нас еиҭа нас иҳарҭбаар ҳҭахуп иара, уи гәҭакны исымоуп. Аха нас уи урҭбаарц азыҳәан, нас абри еизыҟаҵаҩцәа, атренерцәагьы иаҟазароуп. Аха нас уи аганахьалагьы аилацәажәарақәа ҳаман ҳфедерациаҿ, ҳаԥхьаҟа азыҳәан еиҭа нас иахьынӡаҳалшо еиҭа иааҳартырц. Еиҭа нас иналаҵшьны исҳәарц исҭаху убриоуп, нас Ԥақәашь ақыҭангьы иоуп. Ԥақәашь ақыҭан иоуп, еиҭа Каратэ Номичи, уа нас сҵаҩы Давид Чачхалиа, Давид Чачхалиа, нас убри имҩаԥигоит убра, мчыбжьык ахь ҩынтә убра нас ахәыҷқәа зааиҵоит, иара нас абра аицлабрақәа анҳамоу Аԥсныгьы нас Ԥақәашьынтәигьы иааиуеит, ахәыҷқәа иқәгылоит, аԥышәарақәа даара ибзианы ирымоуп, нас рҽаладырхәуеит, абас нас ԥшьыџьараны иҳамоуп макьана азыҳәан, аха нас ҳаԥхьаҟа даараӡа сгәыӷуеит, еиҭа инарҭбааны иааҳартуеит, ахәыҷқәа зааҩык иаднакыло аспорт, уи агәабзиара аԥхьа инаргыланы изеиӷьуп, убри азыҳәан нас еиҳа ирацәахар ҳҭахуп. Аҩнуҵаҟатәи атурнирқәа ртәы ҳҳәозар, ишԥеиҿкаау иара, амзара аплан инақәыршәаны имҩаԥыжәго аицлабрақәа? Нас ҳфедерациаҿы нас шықәсык ахь ҩынтә абри аԥышәара ҳәа нас ахәыҷқәа ирҭиуеит. Турнирқәа рзыҳәан нас аҩныҵҟа Аԥсны ԥшь-турнирк ҳамоуп, акы иҟаҳҵоит жәларбжьаратәи ирдуны, егьырҭ нас аҩныҵҟа афедерациа имҩаԥнагоит атурнирқәа, нас иаҳҳәозар, афедерациа ачемпионат имҩаԥнагоит, нас ахәыҷқәа рзыҳәан, зынӡа ҿыц иааиз ахәыҷқәа рзыҳәан, нас маленький кулак ҳәа ҳзахьӡуп, убри нас убригьы имҩаԥаҳгоит. Уажәы ҩышықәса ҵуеит, нас жәларбжьаратәи турнир мҩаԥаҳгоит, нас арантәи Москвантәи иааиуеит, Донецкынтәи иааиуеит, нас Санкт-Петербург аҟынтәи, Севастополь, нас убыс, нас рҽалархәны 100-ҩык, 120-ҩык рҟынӡа абас еизганы убыс имҩаԥаҳгоит. Каратэ Номичи аӡбахә анаҳҳәо, аспортсменцәа рзы иара хымԥада иамоуп иара ахатә аҩаӡара, аспортсмен дахьынӡахало. Иарбан ҩаӡароу еиҳа еиҳау? Ҳаиҳабы нас 10-тәи дан имоуп, 10-тәи дан имоуп, сара нас аԥшьбатәи дан сымоуп иахьа абыржәы, нас абыржәтәи амза азыҳәан аԥышәара сҭираны соуп, нас макьана исарымҳәаӡац. Уи ахәбатәи адан аиуразы. Ахәбатәи адан азыҳәан. Нас уи иара ахәбатәи дан, нас имариаӡам уигьы, нас уанӡагьы анира, нас уи уажәы ара, нас аспортсменцәа исзыӡырҩуа телехәаԥшрала, нас ирдыруеит изакәу, нас сгәы иҭоуп. Шәара шәагьзыҟаҵаҩуп, шәагьспортсменуп, шәықәгылоуп. Ааи, сас, Ақәра амоума иара аспорт? 6 шықәса инаркны 55 шықәса рҟынӡа, нас иқәгылоуп. Иқәгылоуп убри азыҳәан, нас саргьы иахьынӡасылшо сҽаласырхәуеит. Хәыҷык ицәгьоуп, нас иара ахәыҷқәагьы изаауҵароуп, нас арҭ иугароуп, егьин, аха нас сҽаласырхәуеит, нас чемпионат, абри сара турнир дуқәа аныҟоу убысҟан. Ҳаспортсменцәа иарбан ҩаӡароу ирымоу? Лана Гамгиа илымоуп амаҟа еиқәаҵәа, актәи адан, актәи адан, уи нас иара апрограммаҿ убыс иоуп, вот, 13 шықәса зхыҵуа, нас абри ахәыҷтәи амаҟа еиқәаҵәа ҳәа иоуп иара, мастер, иара мастерскоиуп иара убри апоиас, убри лан илоухьеит, ҵыԥх илоуит, иара нас абри ученический ҳәа иахьӡуп, восьмой, аҩбатәи киу имоуп. Азыҟаҵаҩ занааҭ ала аусура анбарылшо, азин анбарымоу? Арҭ макьана иқәыԥшцәоуп, аха ҳаԥхьаҟа. Уԥышәа дузароуп, избанда ахәыҷқәа рҿы аус адулара имариаӡам иара зынӡа. Убри нас абри арҵаҩы аԥсихолог иеиԥш даазароуп, дыԥсихологзароуп. Избанда ахәыҷқәа нас зегьы еиԥшӡам, убри рызныҟәашьа, рызнеишьа дақәшәароуп еиҳа атренергьы. Убысҟаноуп алҵшәагьы ианаало, избанда зегьы еиԥшны изаасҵоит ҳәа уигьы иалҵӡом. Изалымҵуа убри, нас зегьы еиԥшны ирыдыркылаӡом. Убри азы нас абас деилкааны, абас ирманшәаланы, абас иҟауҵароуп. Шәгәаанагара еилыскаар сҭахуп, ҳаспортсменцәа, иара абри аспорт ахырхарҭала, каратэ Номичи аганахьала, ҳаԥхьаҟа гәҭакыс ишәыми? Сара даара сгәыӷуеит убри акаратэ Номичи ҳара ҳфедерациа Аԥсны аҟны сара хаҭала арҿиара сшылшо. Сазыҟаҵаҩ дсыцхраауеит ҳәа сгәыӷуеит, сытренерхоит иара иеиԥш, убри аганахьала исырҿиоит ҳәа сгәыӷуеит. Ераст, угәаанагара? Мне очень нравится эта федерация, каратэ Номичи, так как туда входит полный контакт. И благодаря этого я, ну, побеждаю, ну, в турнирах. Иҭабуп астудиахь шәахьааз, шәгәаанагара ахьҳацеиҩышәшаз, ишәзеиӷьасшьоит шәнапы злаку аспорт хкы аҟны ақәҿиара дуқәа, аихьӡарақәа. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит шәара, абзиарақәа шәзаалааит, абас ажәабжь бзиақәа рзы абас ҳаикәшалааит. Иҭабуп, абзиараз. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, сара ишәгәаласыршәоит ҳастудиаҟны исасцәаны ишаҳҭаз Аԥсны акаратэ Намичи афедерациа ахада, жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза, амаҟа еиқәаҵәа аԥшьбатәи адан Ҭемыр Ҵлаиа, аспортсменцәа Лана Гамгиаԥҳа, Ераст Коӷониа. Акыр иаԥсоу ҳателехәаԥшцәа, аспорт азҿлымҳаҩцәа, иахьала абарҭ ажәабжьқәа роуп ишәзалаҳкааз. Шәареи сареи ҳаиқәшәоит иааиуа ахәаша. Абзиараз!